Vežba broj 21. Na stomaku smo, ruke su pored tela, neizmenično dižemo jednu pa drugu nogu. 1, 1, 2, 2, 3, 3. Na 4 i 5 dižemo obe. 1, 2, 3. Vratimo se u početni položaj. Broj 22. Ruke su pored tela. Mi smestimo palčeve u pesnice i podvučemo pesnice ispod kukova. Brada je na podu. Oslovna su nam brada i naše pesnica. Dižemo ove noge ispravljene u kolenima zajedno. 1, 2, 3. I vratimo ruke pored tela. Vežba broj 23. Na stomaku smo, čevri na podu, prepletemo prste za leđa i povlačimo ruke preko glave. 1, 2, 3, 4 i 5. Vratimo ruke pored tela, glava na stranu. Vežba broj 24. Na podu smo, ruke su širine ramena, oslonjeni na kolena. Podižemo jednu pa drugu nogu ispravljenu u kolenu. 1, 1, 2, 2, 3, 3. I sedimo na svoje pete. Vežba broj 25. Na podu smo, ležemo na stomaku, prihvatimo levom rukom levi skočni zglob, desnom rukom desni skočni zglob. Raširimo kolena, a palčevi mnogo nam se dodiruju i klackamo se napred-nazad. 1, 2, 3, 4, 5. I vratimo se u početni položaj.